Au hunke pulian lamsogo uskalini borok YouTube channel o ang elen video no pulian theke paithak jorana nin bagai video no pulian the paithak jorana di tei namin jagulo channel no subscribe khairi di tei video no like di comment khai di tamoni hinke nor comment khai ke hinke se ang saimanan bele norok tomung no ani video no nai tong honai kubunya nanganu yakari thanglang na bele kubunya nanganu tu kari kelang na bele au okorong no ang no singka hingke nanganu sau tamoni bagi se akon hamjak na ka hamjak di kubibu khabai no hamjak di ola no ani yak no yakari ta kelang di ola no dukari oi ani bukhano kosto khaite kelang di hamjak na ka hamjak di kubibu kharo na hamjak di ola no yakari ta kelang nang kubibu khabai hamjak ka hingke jeni na hamjak mano nang manai nang kubibu khabai hamjak ka hingke jeni ni wan sungma rong no je nang imang nungma rong no abono kubai khai manai nang kubibu khabai sa hamja hingke boro je wan sungma rong no ba kubai khai mana ba abono no sawo hamjak na ka hamjak di kubibu khabai no hamjak di ula no lama dek rogo yakari ta kelang di lama dek rogo yakari kelang na ni hingke kya bono bekhatar di anu ta hamjak di abono nono sawo nang anu asak se hamjak ka hingke kubai bekhar no hamjak di ulo buika haike lama odek rogo anu yakari ani bekhano kosto khaye ta kelang di asno hamjak na musuka ke kubai bekhar no hamjak di ang wono no kubai bekhar no hamjak di tong ang no gari kya bai hamjaya ang no ani thinang su jora hane nai wan sugai ang no kubai bekhabai no hamjak di thangka abono ang hamjak ma haike no ningba ano hamjak di ang hamjak ma haike no ningba ano kubai bekhar no hamjak di hinke se sini hamjak mono se kubai khai nai gra khai nai toni manani amono angno no jekha hamjago oba heke no nungba no kubai bekhabai hamjak di tamoni hinke ani sakni slaifano se angno no hamjagi tong ani sakno no anga se hamjana nono hamjak ma heke omono nono sana musungwa nangano hamjak ka hingke ba kubai bekhabai no hamjagi tong pia lama dek rogo yakari kelang na jat hingke nangano hamja phano sugo nangano bekhari phano sugo abono nono sana musungo hamjak na ka hamjak di live ni bagai hinai no ni thinang sing ni bagai no hamjagi tong di pia lama dek jora ni bagai hingke nangano hamja phano sugo nangano bekhari phano